wer manok ci wadwogo cen ca bijolo ladit Chief Justice Alphonse Owiny Dolo Cigamoy ma en obedo ka teno kwot kacel ki Ambassador Dokta Olara Otuno ka neno ni yub me roco paco guwot maber ma en bene bikubo wiye ka ma ladit Olara Otuno ogiko ki iye. Ladit Chief Justice Ajoli. Apwoyo rwot piny apwoyo matek omegina ma watye kwedwu bot rwot piny otyeno ni apwoyo bene wun lutwa wun lutwa ma wutye ka winyowa tin ki otyeno eni watye ka kubbe kwedwu i yamo cwalo mot ki mar botwu weng. Lok ma loko kombeddi ni aluru wi lok pa omera madit Ambassador Olara Tunu Alura pien en dong otito winyo wa maber lamin matidi. Amiyo pwoc bot radio Rupiny, Gwong nyo Mwoc me Pong Dwongo pi lweny i kom gemo madit ma walwongo nyinge ni to paco-ni aye ni katti woko ka pe in ci anga. Ci walego bene ni mwoc eno-ni tum nongo in igamo bene ni ka pe an ci anga. Lawoti penyi ni katti woko ka pe in ci anga, in igamo ni eyo ka pe an ci anga. Ci redio oru piny. Radio Omega, Radio Luo, Radio Mighty Fire, ma nongo kikubbe ki radio mapol ma pe dong aromo kwanogi, gukati woko pe kicel, pe kiryo, pe kidek keken, wang mapol me nyuto ni ka pe gin ci anga? Gin okati woko me gamo gwong me pong dwong ma waco ni me lweny i kom to paco. Wan weng myero waket woko. Ngat mo ma dong peke, ngat mo dong cen peke, pien pe ticca, pe ticci, ticwa wan weng. Dok bene pe mito ni kong watore kacel ka wati. Ma in itiyo-ni, medde i kom mega mo ma atimo matidi, medde i kom Alexander pa Alexander Okidi ma otimo, medde i kom redio ru piny ma otimo ki luwote mukene-ni. Doko twon got mo madit adada. Dong tin-ni, kit ma wuwinyo omera madit owaco, wan wabino me nywako kwedwu me miyo ngec ngo ma tye ka timme. Pien kare mapol dong dano penyo ni, 'A, wun dong wuling woko do? Wot dong peke do? Pien dano tamo ni ka wacito ka lok ki dano i opit, Ka wacito ka lok ki dano i anaka, ka wacito ka lok ki dano i lacek ocut, nyo wacito ka lok ki dano kona ki lak, en aye nongo lok me lweny i kom roco paco tye ka tine. Wot pire tek adada wek dano onge, wek wami dano lok, dano gunyam. Ngo ma mitte me atima? Ento madit loyo lok koko aye teri i keno. Teri tuk keno. Dano ka tika teri tuk keno, in ma ibedo woko ite yat pe ineno. Ka dong otuc ki kwon ki dek, ci waco ni, Oh, kare onongo tye ka tic. Ca mukene tamo ni tye ka bedo abeda. Dong pi kare-ni ma pe wuneno wan wabedo ka wot mapol, dano gubedo tutwalle ambassador Olara Otuno. ki omegiwa dul dano mapol ma gudyere gubedo ka tic jami angwen tutwalle jami angwen ma iwinyo en okwano lok me cik pa kaka pien ni kadi i odi ma in ibedo i ot in ki dakoni ma nongo litino pud pe wutiyo ki cik in dako bene ingiyo wi laco ingeyo ni eni ka atimo ci wang jal lilokke. In laco bene ingeyo ni min atinoni wa ka atimo kuman ni eni ci judo oko. Pe myero atim man ni en pe wani ki cwinye wa ni pe myero atim. En cik dong eno nongo bedo pe gicoyo nongo bedo pe giloko. In ladit cawa ma pe imito latin obed woko. Tino ngeyo ni cawa mo nyo in latin aco cawa ma gikoto mac i wango myero ibed dong gang. In aye ikoto mac pien mac wango litino aye gikoto. In nyako pe ibedo gwe icito kwene dwogo cawa acel idwogo dong anga kato. In yaka ibedo ko gang con pi tic ma paco. Meno nongo cik eno. Pien paco ma bicung matek inen paco wa ni gang pa ngadi ocwiny adada nongo cik tiyo matek adada iye. Nongo cik tye. Ingeyo ni eni ka akato ci anongo lok. Eni ka atimo kuman ni gipwoya. Ci wakati ki cik kit me winyo ambassador dong owaco jo ma gutiyo iye koni tito ki kore ki kore loko iye matut ma loyo man. Lok me dero kwan owaco bene ni i kom jami ma myero omyel komwa tutwal ma romo bedo namba acel i kom lok me to pacowa-ni aye lok me kwan. Lok ni kwa dano mato kongo tutwal-li en ojukkene jukke obedo nino acel keken. Cen ngat ma lawor pud mato kongo tutwal-li weko cako doko dano. En ma lawor maca pud cito i poto cawa aryo ki nucu me odiko-ni, ceng tuc nongo en dong i poto. Nongo ocito woko cawa aparacel ki nucu cawa apar wiye aryo. Enoni en okono kwan dong to oko omedde ki to i Acholi kit ma kome tye-ni, ci dong Acholi peke. Nongo wadok cen i Acholi i kare ma muno matar pud pe obino. Ento jo mukene nongo dong tye ka kwan ma dong kwano i Ulaya, kwano i Amerika, ento nongo kwano ki i Uganda. Kilwongo ni virtual, online. Nongo megwa peke. Nongo megwa ka ngat ma dong okwano jik kilac angwen ki ba dok kilac angwen ma primary ne ba pe me senior, man cal dong okwano adada. Ci ka wan pe wayabo wangwa i lok me kwan ma bedo kit ma waneno ni peko tye madit, Ka pe waketo lim kacel, wadilo lim i dero mo, ci gikwanyo gineno litino ma kwiri ma diki biloko i redio calo Lara Otunu, diki biloko i redio calo Lapwony Onen, diki biloko i redio calo wan nen ma watye kany-nyi. Ka pe watimo enoni, acholi peke, acholi peke. Naka yaka gin ma wan wawakke kwede ni watye ki lonyo-ni, cito ma nongo ineno kit eni nongo kerone peke. Ci oweko dong me dero kwan koni gititowu wao kwene ki dong ngo ma myero gitim. Lok me yelo leb luo me Acholi malo. Gin ma nyuto ni in Acholi kit in iloko leb luo ni kwede, gin ma nyuto ni in pe alu, wun ma wuloko luo. Tek ka iloko ci iwaco man Acholi, ka iloko ci iwaco man Alur, man Lango, man Kumam, man jo pa Dola, man pa Luo, en man ma iloka Karuma-ni. Nongo kit ma iloko leb Luo kwede aye nyuto in anga. Dong en i kin to paco ma watye kwede-ni, dano dong loko laceng ka awaco i lok ma waloko i redio Mighty Fire, dano dong kome kati ki leb Acholi mogo ma pe leb Acholi. Amiyo labolle mogo aryo adek ni man nongo gitye i lyel ba ni watye ka mito ore ore kong dong ocito obedo i te yat ka cani an apenyo ni ngo ma gilwongo ni ore ki i leb Acholi ni ni oo ngat ma jo ma nongo gunyomo kany an awaco ni eno ni pe kakare. Acwele man adongo iye ni ka ngat acel kilwongo ni or, ni man ni or. Ka gin aryo nyo makato kilwongo ni oce, en ma weko kiwaco bene ni man pa oca, eh, jal ocito i pa oce, pe kiwaco ni ocito pa ore. Neo, omin mamani, man dong acwele ma kome waco ni nerina. Anga ni nerina nongo ngo? Ni omegi ki mamani. Nyo jo mua i gang ot pe neya, ka gipol gilwongo ni neya, ka acel lwongo ni nera. Neya, ka iloko ni neya ci acwali muteggi ngeyo ni man neno acwali. Ka dong iwaco ni nerina ci giwaco ni man kor acwali me Tororo ya, kor me kwene pien nongo peke i acwali. Ci dong tye mapol ma giloko, amiyo labolle bene ni tye lok ma dong giloko i acwali dong kato mwaka miya acel ki pyerabic-co mogo dong bedo miya aryo ni den. Ci apenye wa ni den gin ango? Den leb Arab pe leb Luo. Dong gitiyo, an pe awaco ni leb mukene pe myero odony botwa dok odoki, ento amiyo ni dano myero onge, dano bene myero onge ni gine gilwongo ni den-ni tye i Acholi. Nyinge bene tye. Pe gilwongo ni den, pe gilwongo bene ni banya, pien banya a ki bot luloka lok ni banja. Banja-ni en wan walwongo ni banya-ni. A Lok ni ka dwe dong okato woko apar wiye aryo, gilwongo ni mwaka. Mwaka pe leb lwo, meno weng odonyo adonya. Ento leb kit ma gilwongo kwede leb lwo tye. Mito litinowa onge, kit wamedde ki lwongo dong ni den, ento litinowa myero onge ni actually den tye dul aryo. Caka. Caka ma nongo tutwalle lok me cam. Icito ka piny tye marac, gang mo ma in ingeyo, gang awat, nyo icito ka mo keken kit ma yam acwali ka ngat ma dong oo i gangi ci owaco ni wan watye marac nongo bedo pe ngeyogi. Gimiyo en cam ki adita nyo adita aryo, en yeyo, litino awobe romo lwoko en dwoko kwede gang. Enoni bedo en gin ma kilwongo dong ni denne, ento kilwongo ni caka, ni icito i caka. I anyim ka piny dok rac ka mukene-ni, wun dok wukonyogi. Gimiyowu ki aduku acel, in pe iwaco ni ci wumiya aduku acel, an bene adwoko aduku acel. Wuromo mino aduku angwen. Lubo kit ma nongo korwu tye mapek kwede. Meno en leb eni litino myero onge caka. Ki dong tye tic ma dano tiyo tin ci gicamo i anyim. Camo dong nine tutwalle calo i oro nongo kero pe kombeddi-ni ci gitiyo tic woko dano bino gityeko poto acel bene nino acel. Acwalo waco ni gitiyo dira, dira te lokke ni tic ma itiyo ci giculo lacen. Man litino ma myero onge myero waket i coc wek litino onge ni tic ma giculo lacen gilwongo ni dira. Ki dong mukene mapol kono omegina giloko iye myero wan wayil leb luo leb luo kur adada leb luo kur kur mo ma lapore peke ma nongo in nongo icito matut calo lok laro lok poro lok nyamo lok gwenyo lok. Tye acel mo ma col macon giwaco ma ka inongo dano gubedo lokke pe giloko obedo ma in iwinyo woko naka ka cani dok idwoko dwon dano woko piny dok itye ka yenyo matut acwalo waco ni kiko lok watye ka kiko lok bedo calo nongo lok mo matut nongo lokke pek. Ka kikone. Dok bene lok ni laro lok ma dong ka winyo pe i kin jo aryo ci giwaco ni laro lok meno munu aye okelo calo yam pe laro lok calo poro lok watye ka poro lok pien gimito ni kinen gin maber ki bot omera eni bot Alexander ki bot lapwonnyene lapwony waco lok angwen mabeco. Alexander waco lok adek mabeco. Kikwanyo adek pa Alexander, kikwanyo man nene kitoro giko. Eh, kiketo i kilo kit tyen giwaco ni kwany man ni. Maraco bene pe giwaco ni en ni pe ber, wek wek idiyi kong ngete kong kur gwok man ni kong kany. Ento di idiri i ngete ni koni maber dong mwonyiko wi wille kom ma cak maraco pe dong idoko iye. En jo ma kite ni myero wan wange, wan macalo Acholi myero wange. Kadi dong wamedde ki waco ni watye laro lok ento myero wange. Meno lonyo ma Lubanga ominiwa. Dong, lok me pito yen tye-ni gilwongowa i pong dwong guwaco ni abed welo me awora. Ca wene an dong aol lok me bedo welo i acwel, an acako bedo welo i acwel nining? An dong ci mere agulu odiyo otac. Agulu tye otac aye ci waloko yen pire tek adada ma myero wapit yen tye yo aryo ma myero myero wapit yen iye yen man ma gitiyo kwede me gedo nyo gitiyo kwede me yubo meja ki ngo gini lwak yen koni CD giloko yen ango ma tye myero wapiti ma enoni bene lutela ma megwa me dog kaka, lutela mega macalo local government giromo kati ni keno acel acel bed ki yen i gangi ma ipito ma welle ene ci ibinongo ni yen ma tye i acel nongo dit adada. Enoni gin mayot. Ki dong me aryo, kit me loko pur mit adada i Acholi. Nen awaco. An adongo ka ma wapuro kal iye, puro kal madit put aryo madongo ma nongo derone bene bedo dero ojak, pe dero en man matino ma giketo kwango iye-ni, dero ca pe giyabo ki layibi, keto layit i kore ci cito ki malo ka calo ikwano calo doggola kit ma giyabo doggola-ni ka idonyo iye. Ento puro pul, puro nyim, puro kal. Puro anywagigi myero itong yen adongo woko pien Acholi waco ni tipo yen gengo cam dongo maber weko cam dongo cito malo yenyo ceng ci inongo ni ka ma yam an aneno i wang tinona ma yen pol iye adada odoko poto ki wi yen dong orwenyo pien kit pur ma wan wapuro-ni kwa pama ki ngo gini pe myero gubed i te yen madongo. Kombeddi wan watye ka wacone ni en pama gini ki ngo gini pe kelo ciling. Nyim wupur mere wubed kwede ma nongo cam myero gubed ma romowa, kal myero gubed, gubed kwon ma nongo ka icamo komi lil, kwok ma cor ki i komi bene kit ma waco nino ducu nongo kwokke lunge calo tiko. Ento myero wacak dong pur jami ma yam muno pe okelo kany, an awaco ni me akaka, jami macek kany onongo calo mwany, mwany nyinge mukene kilwongo ni kawa coffee, dongo kany maber adada dok bene pe weko in itongo yen en dok ka ma yen tye iye-ni pitone dok itere ber adada pien mito tipo. Ci inongo ni ngat ma nongo ciling alip miya abic i kom eka acel me pama-ni, ka diko opuro mwany, ka pud maro puro pama, puro bene pama eka acel, ka opuro mwany eka acel, kuro mwaka adek keken, a ki i kom alip miya abic cito i milion abiro. Mwaka me abicce nongo dong tye i milion apar wiye. Ma me calo tango, ci dong en jami nongo eno weko yen ma yam wan watongo woko-ni waweko, weko yen mukene wan wacako pitone ma koni CD giloko pire ni yen eni ka ipito jany maber kelo tipo maber wapito mwanya tere. Ci watamo ni jami enoni tin wabin wek wapo botwu wek wun wunge ni pe wabedo abeda nongo watye i keno, watye i tuk keno dong wakatti wek gicam dong ka maleng i te yat. Me agikine, wan diki wacito pa bor. Gure me pong dwongo cwalo ripot i pa bor diki ma lwak me pa bor, ludito me pa bor gucwalo lok botwa ni waciti. Wanongo lwongo kabedo mapol adada. Amito awac bene ki jo mukene weng, wanongo lwongowu wan watye ka yubone. Ka dong watye ma waromo nino ma wanongo ni en aye maber, wadwoko lok botwu. Ento wanongo dwongo dong makato abiro, kabedo mapatpat kato abiro. Ci amito wubed ki gen. Pe wubed ki akalakala, wan wa i bino me dwogo ripot me pong dwongo. Atamo ka agik kany eni. Apwoyo matek. Apwoyo tutwal ladit Chief Justice pi tito lok ma pire tek tutwal ma angeyo ni it ma twolo owinyo dok bene pe weko pot nono kwany iye pwony ci igwoki icak tic kwede. Wek okonyi i kit me kwoni me kare ducu. Wek wadug cen ki i nge ywe macek, ci abijolo ludito mukene ma pud tye i studio ka neno lok me pito yen, ka neno lok me dero kwan. Bed cok i nget redioni, man Rupiny. On 95.7 in the heart of Gulu and 98.